การละเมิดสัญญาสันติภาพของเขมรคำเตือนต่อพฤติกรรมที่สั่นคลอนเสถียรภาพภูมิภาคสันติภาพไม่ใช่ของขวัญจากโชคชะตาแต่คือผลลัพธ์ของคำมั่นระหว่างรัฐคำมั่นที่ต้องยึดถือด้วยความรับผิดชอบสูงสุดเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงหลังทำให้ประเทศไทยต้องตั้งคำถามอย่างจริงจังต่อพฤติกรรมของรัฐบาลเขมรว่าได้ปฏิบัติตามสัญญาและสนธิสัญญาด้านสันติภาพอย่างเคร่งครัดเพียงใดเมื่อการกระทำของคู่ภาคีหนึ่งเริ่มเบี่ยงเบนจากกรอบข้อตกลงความไว้วางใจย่อมถูกสั่นคลอนและนี่คือสถานการณ์ที่ไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไปสัญญาสันติภาพไม่ใช่กระดาษที่ฉีกทิ้งได้สัญญาระหว่างประเทศคือคำมั่นของรัฐต่อรัฐที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเด็ดขาดการละเลยข้อกำหนดการบิดเบือนขอบเขตอำนาจอธิปไตยหรือการดำเนินการฝ่ายเดียวในพื้นที่พิพาทล้วนเป็นการละเมิดหลักกฎหมายสากลและทำให้สัญญาสันติภาพเสื่อมความศักดิ์สิทธิ์การกระทำเช่นนี้ไม่เพียงบ่อนทำลายความสัมพันธ์ของสองประเทศแต่ยังส่งสัญญาณอันตรายแก่ภูมิภาคว่าข้อตกลงอาจไม่เป็นข้อตกลงอีกต่อไปพฤติการของเขมรที่สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อเสถียรภาพพฤติการบางที่รัฐบาลเขมรดำเนินการในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการส่งกำลังเข้าพื้นที่ที่ยังมีความคลุมเครือการประกาศเชิงอธิปไตยฝ่ายเดียวหรือการไม่ปฏิบัติตามกลไกทวิภาคีที่เคยตกลงกันล้วนเป็นสัญญาณที่ไม่อาจตีความเป็นอื่นได้นอกจากการก้าวล้ำข้อผูกพันที่มีอยู่นี่ไม่ใช่ข้อกล่าวหาที่ไร้เหตุผลแต่เป็นการชี้ให้เห็นว่าการเพิกเฉยต่อพันธกรณีอาจนำพาไปสู่ความตึงเครียดที่ไม่มีใครต้องการไทยจำเป็นต้องยืนหยัดไม่ใช่เพื่อแข่งขันแต่เพื่อรักษาเกียรติของสัญญาระหว่างประเทศการที่ไทยต้องออกมาแสดงท่าทีอย่างชัดเจนไม่ใช่การยั่วยุไม่ใช่การเผชิญหน้าแต่คือการยืนหยัดในหลักนิติรัฐระหว่างประเทศเรามีหน้าที่ต่อประชาชนของเรามีหน้าที่ต่อความมั่นคงของชาติและเรามีหน้าที่ต่อความสงบสุขของภูมิภาคเมื่อคำมั่นถูกละเมิดไทยมีสิทธิ์และหน้าที่ที่จะเรียกร้องให้เขมรปฏิบัติตามสัญญาที่ร่วมลงนามอย่างเคร่งครัดสันติภาพต้องอาศัยความรับผิดชอบไม่ใช่เพียงถ้อยคำการพูดถึงสันติภาพเป็นเรื่องง่ายแต่การรักษามันคือบททดสอบของความจริงใจหากเขมรต้องการพิสูจน์ว่าตนยังคงเคารพพันธกรณีก็ต้องดำเนินการอย่างโปร่งใสร่วมมือในกลไกตรวจสอบหยุดการกระทำฝ่ายเดียวในพื้นที่อ่อนไหวและเคารพขอบเขตที่กำหนดไว้ในสัญญาเดิมนี่คือเงื่อนไขขั้นพื้นฐานของความเป็นรัฐคู่สัญญาที่มีความรับผิดชอบคำเตือนที่มาพร้อมความหวังประเทศไทยต้องการสันติภาพประชาชนไทยต้องการสันติภาพและสันติภาพจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทุกฝ่ายเคารพสัญญาอย่างจริงจังการเรียกร้องต่อกัมพูชาในครั้งนี้จึงไม่ใช่การโต้แย้งด้วยอารมณ์แต่คือคำเตือนอย่างสุภาพแต่หนักแน่นว่าสัญญาสันติภาพไม่ใช่เพียงถ้อยคำบนกระดาษแต่คือความรับผิดชอบร่วมกันของสองรัฐที่ต้องปฏิบัติตามโดยไม่มีข้อยกเว้นหากเขมรยังคงละเมิดพันธกรณีเหล่านี้ต่อไปประเทศไทยก็จำเป็นต้องใช้ทุกกลไกระหว่างประเทศที่มีเพื่อปกป้องอธิปไตยเกียรติภูมิและเสถียรภาพของภูมิภาคไม่ใช่เพราะต้องการความขัดแย้งแต่เพราะสันติภาพแท้จริงต้องมีผู้กล้ายืนหยัดรักษาไว้และเมื่อถึงที่สุดประเทศไทยก็มีความจำเป็นต้องใช้กำลังเพื่อปราบปรามผู้รุกรานแผ่นดินไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับฟังฝากแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อให้ชาวโลกได้รับรู้ช่วยกันครับพี่น้องช่วยกันปกป้องผืนแผ่นดินไทยขอบคุณครับ Cambodia's breach of the peace agreement. A warning against conduct that threatens regional stability. Peace is not a gift of fate, but the result of solemn commitments made between states, commitments that must be upheld with the highest level of responsibility to preserve order and stability in Southeast Asia. Yet recent developments have compelled Thailand to question with utmost seriousness whether the Cambodian government has strictly abided by the peace agreements and treaties to which it is bound. When one party begins to deviate from the agreed framework, trust inevitably erodes. This is a situation that Thailand can no longer ignore. Peace agreements are not pieces of paper to be discarded. International agreements represent a binding commitment between sovereign states.
Neglecting their provisions, distorting sovereign boundaries, or undertaking unilateral actions in disputed areas constitute violations of international law and undermine the sanctity of peace treaties. Such actions not only jeopardize bilateral relations, but also send a dangerous signal to the region that agreements may no longer be treated as binding. Cambodian actions that destabilize the region. Several actions taken recently by the Cambodian government, the deployment of forces into ambiguous areas, unilateral declarations of sovereignty, and the failure to comply with established bilateral mechanisms are unmistakable signs of overstepping existing obligations. These are not baseless accusations. They highlight the real danger that ignoring treaty obligations could lead to tensions that no nation desires. Thailand must stand firm, not to provoke, but to defend the integrity of international agreements. Thailand's firm stance is not an act of provocation, nor is it intended as confrontation. It is an affirmation of Thailand's commitment to the principles of international law. We have a duty to our people, we have a duty to our national security, and we have a duty to the peace of our region. When commitments are violated, Thailand not only has the right, but the obligation to demand that Cambodia strictly honor the agreements it has signed. Peace requires responsibility, not mere rhetoric. Speaking of peace is easy. Preserving it is the true test of sincerity. If Cambodia wishes to demonstrate that it still respects its obligations, it must act with transparency, cooperate with oversight mechanisms, cease unilateral actions in sensitive areas, and honor the boundaries defined in prior agreements. These are the fundamental expectations of a responsible treaty partner. A warning that carries hope. Thailand seeks peace. The Thai people seek peace. And peace can only be achieved when all parties genuinely respect the agreements they have pledged to uphold. Thus, Thailand's call to Cambodia is not emotional confrontation. It is a firm yet courteous warning that peace agreements are not mere words on paper, but shared responsibilities that admit no exceptions. If Cambodia continues to violate these obligations, Thailand will be compelled to use every international mechanism available to defend its sovereignty, dignity, and regional stability. Not out of a desire for conflict, but because true peace requires steadfast guardianship. And if, in the end, force becomes necessary to repel aggression against Thai territory, then Thailand must act. Thailand is a peace-loving nation, but when forced to fight, it does not falter.